Set off, with John Surtees leading Jochen Rindt through Eau Rouge. At Bernville on the opening lap, the field ran into a heavy rainstorm. Jo Bonnier, Mike Spence, Jo Siffert and Denny Hulme all went off. bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Ginter hat die Führung übernommen. noch zu fahren. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Jochen Rindt.